Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Croeso i Mewn i'r Gôl efo Ifor Owen, Arwel Owen ac Alun Owens, a gan fod Ifor yn edrych yn nadoligaidd, yn ei ddeud ond dim ond y trio sy'n na, ond mae Wrecsam wedi cael 4 o ynol, heb ildio gôl mewn 4 gêm, efo 3 gôl geidwad wahanol, ond falle ddim yn sgorio llawer, di ennill y 2 gêm diwetha, 1 i ddim. Buddugoliaeth dydd Sadwrn yn Burton, oedd i cartre o 1 gôl i ddim, a buddugoliaeth nos Fawrth yn erbyn Criw yn y cwpan be bynnag ydi enw ar rwan, yn y tlws, a wedyn felly wythnos lwyddiannus, ond falle bod ni ddim yn sgorio gymaint o goliau a fysa ni'n hoffi. Be oedd y deimlad ydi ar ôl Burton Arwel? Wel, canlyniad gret. Da ni wedi mynd yn dîm anodd i'n gwylio mwy sydyn, dwi'n meddwl, eitha rhwystredig. Amodau anodd yn de, efo'r gwynt a sort of oedd hi'n oer a just canlyniad gret, really, yn de. Wedi ddim mynd a lot o ran y chwarae o gêm. Felly, oedd Melyn yn edrych yn oce pan oedd arnodd, ond gwni sgwrs am Crw, o'n i, dwi'n teimlo bod Melyn yn symud fel oedd o. Mae'n fatha'n rhedeg yn stiff neu rhywbeth. Gwni sgwrs am hynny nes ymlaen, ond na, 3 pwynt briliant ar y ffordd, really. Mewn amgylchiadau anodd. Elid Llyn cael gôl, a mae wedi bod rhyw 4-5 gêm. Elid Llyn wedi bod yn ogoth iawn ar really yn chwilio am y gôl na am ei ddoth hi ar y penwythnos. Felly, ie, da ni dal ddim yn creu rhyw lawer. Da ni'n mynd dychmygol iawn o flaen y gôl. Ond mae yna momentum yn erbyn o bryd, a da ni'n, ie, mae'n gret i fynd fewn i tymor yn Nadolig, rili, bod yna momentum yna, a bod ni'n ennill, a bod ni'n cadw record adre yna i fynd. Mae rai fi ddeud, oedd y gwynt yn ofnadwy, oedden ni chwarae, oedd i cartre. O'n i'n teimlo fod ni'n mynd i ennill y gêm, oedden ni well tîm, a oedden ni wedi chwarae yn erbyn y gwynt yr hanner cynta, ac oedden ti'n teimlo fod yna gôl yn mynd i ddod, ond fysa ti ddim di synnu os oedd y gêm yn dim. Mae Cawod yn chwarae yn y gôl o'r dechrau. Hefyd, sut oedd ti'n teimlo wrth wylio, Ifor? Oer. Oedd hi'n ofnadwy o ran y tywyd yn dod y gwynt, fel dda chi wedi dweud. O'n i'n meddwl bod ni wedi trio chwarae am ryw chwarter awr yn yr hanner cyntaf, a wedyn pacio fyny a dweud, reit, na ni wisio tan bod y gwynt tu ôl i ni. Dwi'n meddwl o Burton yn dîm gwael, a fel ti'n dweud, oedd y mater amser oedd bod ni'n mynd i gael y gôl, oedden ni'n well tîm na nhw o lawer, oedden nhw'n cynnig lot. Athyn ni gysgu ar ôl sgorio, dwi'n meddwl, a wedyn gorffen yn gry wedyn. Dwi'n meddwl bod o'n deg iawn beirniadu ar hwnna, ar y perfformiad ar hwnna. Wedi dweud hynny, o'n i bach yn siomedig yn Refn, oedd wedi dod yn chwarae yn lle McLean de. Mae bod o'n cynnig lot o gwbl, dwi'n gwybod, falle ddim hoffi chwarae ar y chwith, ond dwi'n meddwl, heblaw am y game Bolton, dwi'n meddwl, dio ddim di perfformio o gwbl na ddo. Ond, da ni'n gadael y gols mae fewn, mae pethau'n mynd yn ei erbyn ni efo'r anafiadau yma i gyd, a dwi'n meddwl, mae Parc i'n ffendio ffordd, yn dydi? Dwi'n dweud bod o'n wyrth nadoligaidd, ond mae yna rhywbeth, mae gynno fo'r nac yn does, so wedyn dyna ni jyst mwynhau o tra mae'n para. Edi, wel, mae o 4 buddugoliaeth rwan yn dydi ynol, felly mae rhaid ti fod yn hapus efo hynny, a wedyn, a doedd ti ddim yn teimlo fod ni'n mynd i golli'r gêm, i fod yn onest, a mae Cawod ddim o'r wneud gymaint o hynny, naddo, nath o un arbediad wythnos cynt. Felly mae o'n, yndi, ond dwi'n gwybod, falle fod o'n gwestiwn os ydyn ni'n, os oes yna ddigon o goliau yn y tîm. Da ni wedi newid, mae Elliot Lee yn chwarae yn y safle rhif 10 na rwan, ydy. Mae wedi wneud
ganol cae yn well, dwi'n meddwl bod ni'n cadw'r bêl yn well, a mae ffigurau meddiant ni'n dangos hynny. Oedd ni dîm oedd yn cael meddiant uchel, ond yn sgorio gols, rwan da ni dîm efo meddiant uwch a falle'n sgorio chydig yn llai, ond ddim yn ildio. Oedd neithiwr yn dangos, dydy ffal a bod fas, ddim nhw di'r ateb chwaith na, nath nhw ddim byd, sa ti'n meddwl falle'n erbyn, doedd am tîm dewis cyntaf crw nag oedd, a nath nhw fawr yn byd na ddo. So, a oedden ni edrych dipyn gwell pan ddath Mullin i'r cae. Dwi'n gwybod nath o fesu cyfle, ond fôr oedd y croesiad i mewn de ar gyfer y gol. Dwi'n gwybod, wel, mae yna rhywbeth ddim cweit yn iawn yna, ond mae'n dal i wneud lot yn iawn, ond mae'n dal i ddechrau'n y tîm arall, dwi'n meddwl. Yndi, ar ôl oedd ti dewis o'n i'n dod yn ôl at criw, a un i ddim, eto, tîm hollol wahanol i bob pwrpas. A Elliot Lee, Paul Mullin, Oli Pam yn dod ymlaen erbyn y diwedd, a falle bod ni'n edrych dipyn mwy peryg efo rheini ar y cae. Beth y deimlad ydi ar ôl y gêm? Ia, Edli, be oedd Ifan dweud am bod fas yna ffal, bod fas yn dim wneud bryn dim byd. Ffal yn ddistaw iawn hefyd. Mae rhywun yn gallu gweld cyffyrddiadau bod na chwaraewr da neu chwaraewr unigol da, diolch yn yw football intelligence o i gydweithio ddim yn cael ei arddangos nath o ddim cael ei arddangos neithiwr beth bynnag. A nath ni gorau aros i Mullin ddod arno i gael jyst eiliad o ansawdd yn de, croesiad o ansawdd o'r diwedd. Ac oedd y tîm nath orffen, canol cae neu Dobson a Andy Cannon a Elliot Lee, yr canol cae oedd yn dechrau rhan fwyaf gemau dechrau tymor, felly dwi'n siŵr sy'n ni wedi ennill o fwy, ond o'n i'n siarad efo ti Al cyn dod ar yr awyr, fel petai. Mae'n gemau rili rhwysedig yn y gystadleuaeth yna, dydy, ti'n cael rhyw makeshift team, There's rhyw lawer o siap, mae'r ansawdd yn disgyn yn anochel, oedd James reit da neithiwr. Ond ie, mae'n rili rhwysedig i wylio, just falch bod ni wedi sgwisio gol i mewn cyn diwedd, achos oedd o'n berfformiad efo lot o hygrededd, rili. No. O'n i bach yn siomedig yn Josh Adam hefyd, o'n i'n meddwl bod o'n i wedi disgwyl mwy gyda fo, ond dwi'n gwybod bod o'n ifanc, ond doedd e ddim yn edrych fel rhywun sydd wedi dod lawr o safon uwch i fi. Na, oedd Aaron James, fo sgoriodd y gol, amddiffynwr ifanc, oedd o'n edrych yn addawol, dwi'n meddwl. Ond sydd ddim yn syni eitho allan ar feddyg ym mis Ionawr, achos mae Scar a O'Connor gan ni wrth gefn ar y funud. Mae'r ddau yn abrofiadol ac y chwaraewyr da. A oedd na Super Ben Foster y gol, ond dim yr un. Sut ydych chi'n teimlo oedd y golgeidwad wedi golgeidwad argyfwng? Sut ydych chi'n meddwl oedd o wedi chwarae yn y gêm gyntaf? O'n i'n meddwl bod o'n gret. Mae bach yn fler o ran sy'n mae'n edrych mewn ffordd, lle mae'n neidion mewn rhyw ffordd od a deifio mewn rhyw efo goesau dros bob man, ond mae'n gweithio nath o cwbl arbediadau da. Mae yna i wneud job o gobeithio, bydd ddim rhaid i ddefnyddio fe eto, ond 10 am ymdrech. Wel, ledodd Phil Parkinson y cyfweliad ar ôl y gêm fod o ddim hyd yn oed wedi bod mewn ymarfer 11 yn erbyn 11 tymor yma. Felly, a chysidro hynny, oedd o wedi pwnio'r bêl cwpl o weithiau falle dda ti'n meddwl fysa wedi gallu gafel ar y bêl. Ond nath o, sawl arbediad eitha da, un chydig bach yn od efo'i goesau, ond pidio ildio, felly chwarae teg, falle mae dyna pwy fi gennym ni wrth gefn i Mark Howard tan y flwyddyn newydd, sydd yn gwneud i rywun boeni gan fod yn amlwg ddath y Ben Foster greiddiol i fewn achos oedd Phil Parkinson ddim yn meddwl fod Mark Howard yn ddigon da i chwarae yn y gyngor genedlaethol i bob pwrpas. Felly mae o'n codi sawl cwestiwn. Wyt ti'n meddwl fydden ni'n dod â golgeidwad arall i fewn ym mis Ionawr efo'r? Fe rhaid ni, dwi'n meddwl. Mae'n edrych rhyw, ti'n gwybod be fydd o Conco, mae'n edrych fel fod Brunt allan am
Burton oedd rhywun i allan am y tymor, dydy o'r lluniau, yn fo ni yn ysbyty. Efo un goes. Ie, dyma'r adeg o'r blwyddyn lle mae'r celebs yn mynd rownd y sbytau, so siwr eisiau dod o'n ac i ni nôl Edmunds ddod rownd neu rhywbeth. Ie, be o'n i'n mynd i ofyn i'r ddau, ydych chi'n meddwl fydden ni'n chwarae tîm cryfach rwan yn y gystadleuaeth yna, rwan bod ni yn yr 16 ola, neu ydy o dal yn mynd i fod yn rhywbeth i'r ail dîm mewn ffordd lle? Dwi'n am da ni tair gêm o Wembley rwan, a dwi wedi deud o'r blaen, dwi'n meddwl ddylen ni drio galed yn y gystadleuaeth yma, ond oedd hynny pan o'n i ddim yn meddwl fod ni'n mynd i wneud cweit gystal yn y gyngrair. Ond da ni ddim yn y cwpan FA, da ni wedi chwarae cwbl o gemau yn fwy na'r tîm mewn gwmpas ni hefyd, felly dwi'n meddwl, swn i'n syni be fydd o'n neud ydy fydd y tîm yn cryfhau bob gêm. Fydd o dal yn rhoi gêm i chwaraewyr sydd falle angen gêm, ond falle fydd o'n chwarae. Ac oedd y tîm yma chydig bach yn gryfach nag arfer. Oedd gen ti Dobson, ddoth Cannon ymlaen yn dod. So, oedd rhywun fel Harry Asfield yn chwarae, oedd yn hogyn ifanc addawol. Felly dwi'n meddwl newn ni weld y tîm yn cryfhau, ond ddim cweit y tîm cyntaf tan falle rownd gynderfynol. Fe ti fel Arwel? Ie, mae'n ddiddorol. Mae rhywun fel Fletcher ddim wedi gofyn dod nôl o anaf, ond wyt ti'n dod ar rhywun fel e, cos di omdri wedi bod yn y mix o ran tîm y cwpan na. Mae'n dibynnu ar anafiadau, fel ti'n deud, Al, dwi'n meddwl, a pwy sy'n dod nôl o anaf eisiau bach o run-out, ond tîm fel Birmingham dal yn y gêm dydyn. Ti'n cael Birmingham rhwng nesaf, ti'n chwarae tîm cyrfan, dwi'n meddwl. Ti'n mynd i roed y second string tîm a gobeithio'r gorau na. Na, a mae yna seicoleg yn does, mae yna rhywbeth i ddeud am barhau ennill gemau yn does. Mae momentum yn rhan bwysig o chwaraeon, a mae momentum wedi bod efo Wrecsam yn y 2 blynedd diwetha. A wrth edrych yn ôl ar llynedd, nathon ni fyny Blackburn yn dwy fawr a colli colli 4 gol i 1, a nath y tîm golli momentum am cwbl o wythnosau ar ôl hynny, felly nath o wahaniaeth, felly yn amlwg ddoth a Parky a Elliot Lee, Ollie Palmer, Paul Mullin ymlaen yn do, felly doedd o'm eisiau colli'r gêm na, nag oedd, a doedd o ddim eisiau'r gêm mynd i gicio cost, felly dwi'n meddwl bydd o'n cymryd o ddifri, a dwi'n meddwl bydd y tîm yn cryfhau, achos mae o'n, hefyd, mae gen Rob a Ryan, dwi'n meddwl fod nhw eisiau mynd i Wembley a ennill y gêm o flaen i ffrindiau, a falle bobl i fuddsoddi yn y clwb. A pwy o wyr, faint o gefnogwyr sy'n mynd erbyn hyn, achos mae'n siŵr fod yna 8-9 mil o Americanwyr di mynd i weld Wrecsam yn y gêm Charlton yn dweud. So ti'n sôn am falle bod Wrecsam yn gallu mynd â 40,000 i Wembley, felly mae hynny'n mynd i fod yn dipyn o osodiad yn ei hun, felly gobeithio bydd o'n pigo tîm cryfach, ond falle bydd na un neu ddau o chwaraewyr newydd. Oedden ni'n sôn falle fysa ni'n cael golgeidwad. Dwi'n cytuno, mae Burton, oedden ni'n lwcus i weld o cyn diwedd y tymor, mae wedi rhwygo i hamstring yn dod, dwi'n meddwl, a wedyn mae o Quando falle fydd yn ôl erbyn diwedd Ionawr, ond dwi'n meddwl fod ni'n edrych ar ddibynnu ar Mark Howard a'r Foster newydd yn yr amser yna. Felly, oedd Timotei, dwi'n gwybod pa fath o siampw mae yn defnyddio, ond Timotei Lo Tutalu, cyn golgeidwad tîm Ffrainc dan 20 yn y gêm neithiwr yn gwylio, felly dwi'n siŵr os oes na sôn oedd o'n chwarae Doncaster llynedd, mae o yn Hull, golgeidwad ifanc, ond addawol, falle bod nhw'n edrych arno fo. A y cwestiwn arall ydy, ydych chi'n meddwl fydden ni'n dod â ymosodwr, neu hyd yn oed rhywun sy'n chwarae'r un math o safle a Elliot Lee yn mis Ionawr. Dwi'n meddwl fydden ni'n sôn o blaen fy Sean Harvey di sôn falle fod yna arian i ddod â chwaraewyr i fewn. Pwy sa ti'n licio gweld yn dod i fewn Arwel?
Dwi'n meddwl bod e fwy diddorol rach pwy sy'n mynd allan, nid y mis Ionawr yn amlwg, ond diwedd y tymor yma. Wyt ti'n chwilio am ymysodwr sy'n mynd i fod yna a rhoi cytundeb 3-4 blynedd neu rhywbeth, ti'n bod? Wyt ti'n dod ar big bucks allan, dy gwybod bod yr perchnogion di crybwyll bod nhw'n hapus i fuddsoddi mewn chwaraewyr newydd a rhoi'r arian ar y bwr', felly wyt ti'n mynd ar dy J Stansfield, ti'n mynd ar rhywun fel le, lle dim fo, ond chwaraewyr fel le sy'n mynd i fod efo ti am, ti'n bod, 3-4 mlynedd, a ti eisiau dangos y pres, achos, ti'n bod, McLean, dwi'n meddwl bod yna season arall yn efo, Oli Palmer, Will Boyle, dwi'n cymryd, Fletcher, dwi'n cymryd bod nhw gyd yn mynd i ffarwelio yn yr ha. Maen nhw'n dipyn o oed. Felly, ymysodwr, ia, dwi'n meddwl bod eisiau dod ar rywun o safon rwan. Da ni reit i fan yna, yn, yn gyfartal yn y top. A sgwn ni nadolig da, mae pethau'n edrych yn addawol ac yn real iawn. So, ie, so ni'n cymryd ymysodwr cyn chwaraewr canol cae creadigol al, cyn rhyw fel Elliot Lee, da ni isio rhywun sydd wedi gadael bwlch mae Marius di adael, dwi'n meddwl, bod dwi'n meddwl ddim cweit yn tanio. Ia, bod o'n gwella. Mae o'n gwella'n slow bach, dwi'n meddwl. Bydd, ond o gysidro fod James McLean wedi deud, falle doedd o ddim i fod i ddeud, ond doedd o wedi deud fod ffal di costio 600,000 yn doedd. Felly os da ni'n sôn am rhywun sy'n mynd i ddod i fewn i'r tîm a cael argraff ar y tîm, da ni'n sôn am o leia dwywaith hynny, dydyn, felly yn chwalu record drosglwyddo Wrecsam a falle'r chwaraewr miliwn neu fwy, ond os ti'n sôn am rhywun fel Jay Stansfield, ti'n sôn am 10 i 15 miliwn yn dweud, so dwi'n gweld ni'n mynd i lawr y llwybr yna. Ond na, fydd o'n ddiddorol iawn, a wrth gwrs mae'r buddsodwyr newydd i dod i fewn, felly mae'n bosib fydd na rhywfaint o arian. Be sy'n ti'n licio gweld efo'r? Dwi'n gwybod, be di sefyllfa efo Dolby rwan? Mae wedi bod yn sgorio i Dundee United yn do. Ydyn ni'n gallu alw o'n ôl? Yn sicr mae o'n well na'r ddau nath ddechrau neithiwr, sy'n ni'n dweud. A ti'n sôn nath James Jones rifo neithiwr. Jordan Davies di sgorio wrsos yma. Ydy o wastad o fo yn ôl? Mae yna bethau felly sy'n ni'n gallu gwneud yn y tymor byr. Os dwi'n coen siŵr wedi sefyllfa cytundeba nhw. A falle dod o rywun ifanc i fewn o'r Prem. Ond yn sôn am weekly o Man United, rhyw fath o chwaraewr ymysodol yn fanna. Ond dwi'n meddwl bod Stockport ar ei ola hefyd, achos bod mae Louis Barry yn debyg wedi cael ei alw nôl, neu'n debyg o cael ei alw nôl gan Aston Villa. Wedyn, mae yna lot o opsiynau. Gobeithio byddwn ni ar y droed flaen. I fi, da ni'n gwneud pethau'n hwyr iawn dyddi yma. Felly sy'n neis cael rhywun yna'n syth. Dwi'n teimlo ffal fel rhyw panic bai yn doedd. Felly gobeithio bod pethau'n digwydd tu ôl i'r llenni. A gan i surprise bach yn y flwyddyn newydd. Lle. Ac oedd Armstrong y tymor cyn hynny yn hyn mwy munudol a mor munudol a nath nhw ddim llwyddo gael y gwaith papur i fewn. Felly ydy, a mae hwnna'n bwynt da dwi'n meddwl, achos un peth da ni falle ddim yn ystyried ydy mae'r tymor yn gorffen yn mis Ebrill, ydy, o ran achos bod y gemau ail chwarae. Felly, os ti'n meddwl bod yna 9 mis mewn tymor, mae'n 5 mis erbyn diwedd Rhagfyr, a dim ond 4 mis i gen ti ar ôl o'r flwyddyn newydd. Os wyt ti'n gwneud hynna ar ddiwedd Ionawr, wel dim ond 3 mis i gen ti ar ôl, felly ti'n mynd i golli canran sylweddol o'r tymor, os wyt ti eisiau cael argraff, felly so ti'n gobeithio gweld golgeidwad newydd yn cyrraedd ar dydd Calan, a falle di bod yn fforddi efo'r clwb cyn hynny, a so ti'n gobeithio gweld ymosodwr yn cyrraedd tu ar un amser, a falle rhywun arall mewn safleoedd eraill os dy'r cyfle'n codi. Felly mae'n mynd i fod yn gwpl o wythnosau eitha cyffroes fyswn i'n deud. Tîm y merched wedi cael buddugoliaeth yn Cwpan Adran.
ar ddy Sul, a Caerdydd yn mynd allan o'r gwpan, felly cyfle falle am dlws i'r genod. Ti'n meddwl fod na obeithio'n da yma'n Arwel? Mae yna obaith oes i Caerdydd fysa wedi bod y ffefrynnau cyn yr cyfar am hwn i. Mae TNS, fel ni'n dweud, wrth dweitha yn edrych yn well tîm tymor yma. Maen nhw wedi gwneud cwpl o fuddsoddiadau, dwi'n meddwl, Abertawe'n edrych yn gry hefyd, ond mae'n sicr yn fwy agored rwan bod Caerdydd allan ohoni. Maen nhw'n chwarae Bari eto, dwi'n meddwl, yn y gyngrair dydd Sul, dydyn. Felly, ia, 2 gêm yn olynol yn erbyn y Bari. A, ia, dwi'n meddwl, mae fe'n ganlyniad da ar ni hyder o beth bynnag. Dyn ni wedi sôn o blaen bod nhw'n cweit mor hyderus i gyda nhw llynedd. Ond bydd ryn bach yn y cwpan yn y gwahaniaeth, ti'n meddwl. So nhw'n gallu cyrraedd y rownd derfynol. Dwi'n siŵr os yna hon oedd yr gwpan wrth nhw cyrraedd y rownd derfynol llynedd. Na, Dwi'n meddwl llall, Cwpan Cymru oedd y llynedd yn de. Ond, sa'n cael cyfle am silver yn briliant. Ie, Thyn nhw golli yn y TNS. No, maen nhw yn dim gwell da ni, TNS. Cwpl o dimau cryd dal i mewn. Yndi, ond mae o'n neis i gweld nhw yn dal, a fel ti dweud, sy'n ni'n ennill llws, fysa fo'n yn dymor llwyddiannus yn fysa, a dyna pam falle dylai Wrecsam dal i roi tîm cry allan yn y tlws wrth edrych ymlaen. Ond yn ôl at y gyngrair, da ni'n edrych penwythnos yma, Caer Ground sy'n dod i'r Caer As, ac eto mae gennym ni fus o chwarae tîmau yn hanner gwaelod, trydydd gwaelod yr adran i fod yn onest, felly gêm mae gennym ni gyfle da i'w hennill. Wyt ti'n disgwyl gweld yr un tîm i fod, neu falle fod Mullin yn dod i fewn? Oedd ddiddorol gweld fod Dobson wedi dechrau'r gêm dydd Sadwrn a nos Fawrth, a fod Mullin mond i dod ymlaen efo 5 munud ar hugain i fynd, felly falle fod o'n cadw i goes fo'n ffres ar gyfer dydd Sadwrn. Be ti'n ddisgwyl weld? Dwi'n meddwl bod o'n hapus efo ffordd mae Lee a Palmer yn chwarae fe gilydd. Wrth gwrs, sa'n neis gweld Mullin yn erbyn i hen glob, yn siŵr sef o wrth i fod yn sgorio ni erbyn nhw. Dwi'n meddwl fydd o'r un tîm nath chwarae yn erbyn Barnsley cyn i McLean a Dobson gael ei gwahardd. Ond ar bapur, mae o'n home banker fel oedden nhw'n arfer deud yn yr hen dyddiau. So, ti'n disgwyl ennill hynny a cadw'n llenni yn yr ail safle yna. Neu hyd o'n mynd ar top, dwi'n meddwl, os di Wycombe yn colli, dwi'n meddwl. Gan i weld. Hyderus iawn, dwi'n meddwl. Fwy hyderus nag o'n i cyn gêm Burton, felly. Dwi'n extra happy clapper heddiw. Da iawn. Arwel wyt ti, yr un mor ffyddiog? Oedd o ddiddorol fod Dobson wedi dechrau'r gêm yn erbyn Crew. Falle fod hwnna'n arwydd fod Cannon yn cael ei weld fel rhywun sy'n fwy tebygol o ddechrau dydd Sadwrn, ond wrth gwrs oedd Dobson ddim wedi chwarae erbyn Burton oherwydd y pumed cerdyn melyn yna. Felly beth ti'n ddisgwyl gweld? Ie, ti rathbwn yn y mix hefyd yn dweud, so mae'n mi oedd gydalanwad ar cwpl o gemau dwytha. Yn amlwg, da ni ar rediad gwych yn dydan, 5 gêm, 5 buddigoliaeth, 5 llech yn lan hefyd, dwi'n meddwl, yn awr bron. Felly, ar y Caer As, so ti'n eitha nerfus, so ti'n Cambridge, dwi'n meddwl, maen nhw mond i ennill un o'r 8 dwytha. Wedi cael scrappy draws. Genliad yn ymwneud Bolton a Barnsley, gen y cyfartal, ond nhw'n edrych fel tîm sydd yn achosi problemau mawr ac yn sgorio yn aml, felly fel yr ifod deud, sam rheswm i ni beidio curo, mae yna gyfle efo yma i roi pwysau ar Wycombe a hwnna sy'n cwmpas ni. Gwahaniaeth o 1 gol, dwi'n meddwl, rhwng ni a Wycombe ar y top na, felly fysa hyd yn oed 2 gol o wahaniaeth yn galluoch ni fod ar y top. O ran tîm, dwi'n licio Cannon. Dwi'n meddwl bod Parky'n licio Cannon pan mae o'n ffit. Dobson. A dibynnu os ti'n chwarae Lee a Palmer y ffrynt a dod ar athbwn i mewn, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl neith o ddechrau Lee a Palmer, dwi'n gwir. Dwi'n meddwl yn cweit yn... Wel, dwi'n meddwl, o'n i'n deud, dwi'n cweit yn symud fel oedd o
am rhywun reswm. Dim cweit yn mor ystwyth i god, a dwi'n gwybod os di'r cefn yn dal i boeni fo neu be, dwi'n siŵr. Dwi'n gwybod, pan mae o'n dod ymlaen, mae o'n edrych yn fywiog, ond falle fod oedd o wastad yn edrych chydig bach yn gloff, yn doedd, am y 2-3 tymor diwetha, ond bron efo sgorio, do, nos Fawrth, ond chwarae teg, ath o yn sydyn wedyn fod wrth y croeser i fewn i gol Aaron James, felly mae o'n dechrau edrych yn well, ond dwi'n am yma aros efo'r un tîm. As pam fysa ti'n newid tîm sydd wedi ennill 4 gêm yn y gyngred yn ôl 5 gêm os sy'n cyfri nos Fawrth, oedd ddim yr un tîm. A wedyn, yr unig penderfyniad dwi'n meddwl falle ydy Cannon neu Dobson. Dwi'n meddwl fydd Matty James yn y canol a fydd Rathbone o gwmpas. A wedyn, a falle bod yna dadl i roi Cannon os i chwarae adre, ti eisiau chydig bach mwy o greadigrwydd. Ond mae Dobson yn neud y tîm yn gadarn yn dydy. A os ti ddim yn ildio goliau, mae'n rhoi sylfaen dda iawn i ti'n dydy a cyfle dda i ennill gemau. Felly, dwi'n teimlo'n hyderus hefyd fel Ifor. Ti'n disgwyl buddugoliaeth Arwel? Ynddo, sy'n ni'n gyrraedd darogan, sy'n ni'n deud 2-1. Dwi'n meddwl bod ni'n i ildio pen wythnos hwnna. Dwi'n meddwl bod y record yna'n mynd i ben, ond nhw'n i gyrraedd 2-1. Wel, mae hynny'n dweud mawr. Mae Caergrawnt i sgorio 19 gol a di ildio 9 Felly, dyn nhw ddim yn sgorwyr mwyaf, ond cofio di, efo Mark Howard yn gol, mae'n gyfle yn does. Os ti'n gadael y shots o bell i fewn fel oedd o'r blaen, falle bod ni'n mynd i fod mewn chydig o berig, ond be ti'n disgwyl fel canlyniad efo'r ti wedi dweud buddugoliaeth? 1-0. 1-0 is the new 3-0. Oedden ni'n curo pawb 3-0 ar dechrau'r tymor, dydyn, so, 1-0, dwi'n meddwl. Oedd dwi'n meddwl fydda ni'n neud yn dda iawn i sgorio 2 os ti'n aros efo'r tîm sy'n gen efo. Ond ti beth yn gwybod os ti'n cael gol gynnar. Achos dyma'r tîm, wrth gwrs, nath roi 2 yn erbyn Exeter. Ac oedden ni'n edrych yn dda iawn. Felly, dwi'n obeithiol hefyd ddau 2 gol i ddim, ond gobeithio byddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gol.